Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Pekan Olahraga Pelajar Porjar Bali 2025, kawentenan 904 diri atlet pelajar, pelatih miwah ofisial resmi kalepas olih Bupati Buleleng miwah Forkopimda magenah ring lobi Atiti Wisma Kantor Bupati Buleleng, kacihnayang antuk nyukserahang bendera kontingen. Kontingen Kabupaten Buleleng sane pacang maadu ring Pekan Olahraga Pelajar Porjar Provinsi Bali warsa 2025 antuk resmi kalepas olih Bupati Buleleng Doktor I Nyoman Sutjidra. Bupati Sutjidra ngaptiang makasami anggota kontingen Buleleng prasida rajeg ngukuhang kekiras miwah ngemit wastan Kabupaten Buleleng salami parikrama Porjar. Dane nyokong kawentenan para atlet mangdane sumeken ring sajeroning pamargin lomba, mangda kontingen Buleleng nyuguhang pangupaya pinih becik majeng Buleleng. Kaaptiang taler wenten panincapan medali emas kantos 10%. Sayang saking pamargin Porjar warsane lintang antuk 138 medali emas. Asapunika taler PLT Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga, Disdikpora Kabupaten Buleleng Putu Aryadi Pribadi, pinaka ketua kontingen munggah ring sambrama wecana dane maosang, kawentenan kontingen Buleleng kauningin wenten 904 diri, inggihan 120 diri atlet, 165 pelatih ofisial, taler 37 panitia, tur indik bonus, pemerintah Kabupaten Buleleng nyiagayang anggaran 1,6 miliar. Untuk target dari Pak Bupati tadi, ya? Ya, sebenarnya bisa kita capai, kita target lebih, apa, tambahan medali kita, mudah-mudahan dapat di atas 138 medali emas. Untuk peringkat? Minimal bertahan di peringkat tiga, kalau bisa kita rebut peringkat dua, kan. Kan. PLT Kadis Aryadi ngawewehin, Porjar Bali warsane mangkin pacang kakawitin tanggal 31 Mei kantos 5 Juni 2025, sane kalaksanayang ring tetiga wewidangan, inggih punika Kota Denpasar, Kabupaten Badung, miwah Kabupaten Tabanan. Kontingen Kabupaten Buleleng pacang nyarengang 34 cabur olahraga. Kontingen Kabupaten Buleleng pacang nyarengang 34 cabang olahraga cabur resmi. Yasri Yuli, Bali TV.